Prezidente Repúblika José Ramos Horta hasoru malu ho Prezidente Kámara Komún Reinu Unidu, hodi hato'o preokupasaun ne'ebé timoroan sira hasoru iha Reinu Unidu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta dehan, Prezidente Kámara Komún Reinu Unidu kuaze nivel xefe Estadu, baibain la simu vizitante sira, maibé Prezidente Horta nia simu prezidente ho di'ak, no iha hasoru malu ne'e, ko'alia kona-ba preokupasaun timoroan sira ne'ebé la'o ilegál iha Reinu Unidu. Prezidente Repúblika hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata vizita Bulgária no Reinu Unidu, fila hikas mai Timor-Leste, iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, segunda ne'e. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hasoru malu ho Liz Say, Prezidente Kámara Komún Reinu Unidu nian, iha Parlamentu Britániku. Iha enkontru ne'e marka pasu signifikativu ida hodi hametin relasaun bilaterál entre nasaun rua, no líder rua ne'e destaka estabelesimentu foin lalais ne'e husi Embaixada Timor-Leste nian iha Londres, nu'udar marka ida iha relasaun diplomátiku sira. Prezidente da Câmara de Representantes, ne'e sira bolu House of Commons, inglés, ne'e, nia nivel kuaze xefe de Estadu. I baibain nia la simu vizitante sira. I maibé simu ha'u kontente, enkontru pozitivu, di'ak loos, i hanesan hatete na parte ne'ebé ha'u preokupa liu kondisaun ita-nia ilegál sira iha ne'ebá. Fulan Janeiru, tinan kotuk kapás ne'ebá, ko'alia tiha ona ba ida-ne'e. I prosesu la'o di'ak konforme ita-nia embaixada hatete, governu inglés, prosesu sira halo ne'e para legaliza situasaun, umanu loos, trata ema ho dignidade, ho respeitu, la ameasa, la kaer, la prende, sé mak hakarak fila legalmente, sira fó tan osan para bele hanesan hahú fila fali vida iha ne'e, osan ruma. Durante diskusaun sira, Prezidente Ramos Horta hato'o agradese ba Reinu Unidu ne'ebé simu komunidade timoroan sira no rekoñese respeitu ne'ebé sira hetan iha sosiedade britániku. Xefe Estadu subliña mós kompromisu Timor-Leste nian ba prinsípiu demokrátiku sira, ho destaka nasaun nia tranzisaun podér pasífika sira no estabilidade polítika. No Prezidente iha nia fatin rekoñese valór sira ne'ebé fahe kona-ba demokrasia, liberdade, toleránsia entre nasaun rua ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.